Bonzour, Met Domingue. Bonzour, madam. Donk, ena enn post ki'nn sorti lor Facebook, arrestation de Fardeen Emrit, un virement vers un homme de loi qui intrigue la FCC. Donk, ou premie reaksion lor la? Se enn post ki aparaman inn poste lor Defi, e yer swar. Mwa, mo sorti dan emision avek Bay Habib, Hard Talk, apre 7 er. E mo dan mo loto, mo pe rant lakaz, ki enn dimoun telefonn mwa, dir mwa, eski to'nn trouv enn zafer WhatsApp? Mo dan loto, mo sorti dan emision, ki mo pou trouve? E dir mwa, be, ena enn post ki'nn mete ki koumkwa enn parti de larzan ki finn fer bann virman de labank komersial sur le compte du fils Jagai, ki dan lapres, ki pe ankete kot ena enn manager labank inn arete, si ena enn lot misie inn arete. Mwa, be, sa, enn parti larzan finn al lor kont enn avoka. Eski mo devine ki sa avoka la? Mo pa devine nanye. Lerla dimoun la dir mwa, be, se Rav Goulboul. E mo dir, be, konbien montan? Dir mwa 600 lor 800. Mo dir, be, what about 200 restan? Pa kone. Ok. De tout fason, mwa, mo pa tro trouve ki problem ena ladan. E that's it. E le matin la, mo ariv biro, 7 er mwin 10, pou pran mo bann dosie pou mo al fer enn two day case, deziem zour, enn two day case pe kontigne devan Lakour Siprem. E Rav Goulboul ki ariv dan biro, 7 er mwin 10. E lerla, li explik mwa ki li, li gagn instriksion le 11 septam, e ki sa bann virman la, aparaman, se, seki li pe dir mwa, se le 5 septam. Ok. 11 septam ki li resevwar instriksion, atraver enn fami avek SP Jagai, e li'nn fer enn letter of engagement, ki mo'nn donn ou kopi, mo'nn pran kopi toutswit. E li'nn demann peyman 115 000 roupi, inkli TVA de 15 000. Savedir so onorer 100 000, TVA 15 000 roupi pou Leta morisien. E donk, tousala dokimante, nimero sek de labank komersial, parski li exiz peyman par enn bank cheque. Donk, enn sek ki finn tire par labank komersial so non. Ena resi, ena tou, ena nimero sek. Seki inn vers lor so kont, inn met lantre dan counterfold, ki fer inn gagn sa peyman la. E donk, ena bann dimoun mal intansione ki pe rod fer krwar ki ena enn parti larzan virman de labank komersial ki finn fer par le manager arete, sa inn vinn lor kont enn avoka. E ki sa lavoka la, se Rav Goulboul. E ki montan la, se 600 000 lor 800 000. Se pa vre. E ena bann rimer pe propaze osi, ki swadizan pou al aret Rav Goulboul pou vinn fouy so lakaz. Otomatikman, tousala pa pe korek, parski kone so madam sef ziz. Donk, la, seki mo'nn bizin fer, mo'nn bizin pran bann dokiman ki li pe montre mwa. Mo'nn bizin fer mo sekreter vinn toutswit, avan 8 er. Pran bann dokiman ki li pe donn mwa, skanne, pran sa, avoy sa avek Acting Director General FCC, Dawood Harki, par WhatsApp. Bon, kot Dawood Harki pou koz ar li, so telefonn offline, li'nn travay ziska tar yer. Donk, so telefonn finalman offline. Lerla, mo resi gagn nimero Robert Siratan, sef anketer laba. Telefonn li, an prezans de misie Goulboul, lor video, mo dir li, be, ala sitiasion, mo'nn avoy sa Dawood Harki, Dawood Harki pa pe reponn. Mo dir li, be, pe gagn problem, parski ena sa post la ki pe dir sa, ena dimoun pe koze, ki swadizan gagn bann informasion depi dan FCC. E kel lapozision, si li okouran tou sa? Li dir, wi, mo okouran tou sa la, mwa, 115 la, mo kone, pena nanye, misie Goulboul pena nanye pou fer ladan, e pena nanye pou fer avek sa bann virman de 800 000 la. E mo dir li, be, dimoun pe dir, ransegnman sorti kot ou. Ena bann martin kot ou. Dir mwa, ti a bien kontan kone ki sa bann martin la. Mo dir, be, al demann sa boug ki'nn dir ki li gagn informasion la. Finalman, mo'nn resi koz ek Dawood Harki ki'nn rapel mwa. Mo'nn koz avek zournalis osi, Nat Sivaramen, an prezans de misie Goulboul, koz avek Finlay Salès. E Raouf, li, li pe dir li pa interese pou koze, etan done ki so madam sef ziz. E donk, li'nn retenir pou servis. e ki pe les mwa koze on his behalf. Mwa, seki mo pe fer, mo pe vinn isi, dan media, pou explik exakteman seki finn pase. E pou deplore ki ena enn espes de caisse de résonance, swadizan, ant FCC e sertin eleman de lapres, ki pe met bann fos informasion. E mo'nn koz ek Nawaz osi, mo'nn avoy li bann dokiman. Mo dir Nawaz, mo trouv sa bien inkietan ki ena dimoun kot ou inn met sa post la. Parski sa moman la, mo pa kone ki ena enn lartik deryer sa. Mwa, mo'nn dir ou verifie lartik la, efektivman, mo'nn verifie ki ena enn lartik deryer sa. Donk, li dir mwa, li pou fer mwa, li pou fer dimoun ki met sa post la koz ar mwa. Mo dir, mo pa interese koz ar li, mwa. Ou al koz ar li, ou al gete ki fer, kouma li met sa. Parski FCC pe demanti sa net, li dir sa pa sorti kot li, sa. Donk, Met, eski ou'nn fer par ou bann preokipasion a l'Attorney General? Wi. Mo'nn avoy lemem ransegnman, lemem dokimantasion ki ou'nn gagne ou. Donk, sa avek Attorney General, mo'nn koz ar li, li ti bizi, li ti pe al dan enn reynion. Li pa pou fini avan midi. Li reponn mwa, get sa, li dir, "This is totally unacceptable. You should come out. And at the very least, ask the FCC to deny it." Ok, seki FCC, so bann anketer fini dir non. Dir sa pa sorti kot zot. Me kot sa sorti alor? Sa linformasion la, sa. Parski le 5 septam, aparaman, virman. Ok? Virman, wi. Isi, 11 septam, bank cheque. Bank cheque. Me ki sa dimoun ki finn al invante oubien trouve ki swadizan dan virman, ena enn parti virman finn vinn ver enn lom de lwa? Dan enn ka de figir, si FCC pa demanti sa. Non, isi, FCC demanti kategorikman. Sa informasion la pa sorti kot zot. Pa kot, E tousala fos. Zot okouran 115, sa zot okouran. E se pa enn concern pou zot. Ok. Sa n'a rien à voir avek le virman ki zot pe fer anket. Kot ena de dimoun inn arete, kone? Ena, Emrit e Emrit avek manager labank. Manager labank. Plis ena le per Jagai ki an detansion, plis ena le fis Jagai ki ankor an detansion. Dakor. Donk, mersi, Met, pou se, Vwala apepre sa, e otomatikman, misie la bien boulverse. So fami boulverse, sirtou ki pe tann bann rimer ki swadizan pou al fouy so lakaz. Se bon. E dan so lakaz, ena se ziz osi ki pe reste, otomatikman. Alor, bann fos rimer pe propaze adrwat, agos. Se la pa lapremier fwa ki nou trouv sa bann zafer la, hein, ki mo dir pe servi lapres kouma enn caisse de résonance pou propaz bann fos rimer. Parski kan ou met sa kalite post la, ki dimoun pou dir, be ki sa avoka la, sa, konbien larzan li gagne? Pou ki fer? Bon? Larimer la koumans, kouma dir, enn mayonez la, kouma plis ou bat li, li monte mem. Mersi, Met. Mersi.